Tengisa kakhulu ke overseas Platinum Jehova wangeni ngaguqa kakhulu kulo muhlaba bengangisi ngamfumbethele impilo esandle sami nginasisi sash baba kakhulu ukudlula amachilisi nene kula kakhulu umshota ngepilisi manje nginesahla bengilala ngekho nosilini athi ngiyashuta kwaphuma ifilini style esethi sathoko kilini athi ngomhlaba ngiza ngenalini vele kwatshelela impilo kutshelela nolini duke kakhulu ukudlula usilili uma mesasebenza emakishini ilapho ngaphena khona imishini ngenzeka ngokwanisa ngikhathele ngizwi lalela ngimele ngwayekile imele nini abanye babasusa babaleke nemeli behleli kuma-appointment ngezama ukuzivimba kodwa mina ngi-strong talent ami yongisisi kalaphansi khona kasidile akithi-ke ndengababhekile akithi-ke ndengababhekile thi-0 ukwanisa ngikhathele ngizwini lalela ngimele ngwayekile imele nini abanye babasusa babaleke nemeli behleli kuma-appointment ngezama ukuzivimba kodwa mina ngi-strong talent ami yongisisi hlala phansi khona ngasidile kaya kithi bona babhekile uNkulunkulu naye ubhekile kuma South Africa kumzansi sathi bebangabona jo thinde ngankosi umambojo